BUMN PT PAL Indonesia mampu membuat kapal selam yang diberi nama Alugoro. Kapal selam ini bersandar di dermaga Pelabuhan Tanjung Wangi, Banyuwangi dalam rangkaian kegiatan Sea Acceptance Test atau SAT sejak pertengahan Januari 2020. Kementerian BUMN dalam akun Instagram resminya mengungkapkan kapal selam pertama yang dibangun di dalam negeri tersebut membawa 45 awak kapal. Pemilihan Pelabuhan Tanjung Wangi sebagai tempat bersandar adalah lokasinya yang berdekatan dengan lokasi pengujian SAT. Selain itu, Pelabuhan Tanjung Wangi memiliki dermaga dengan kedalaman kurang lebih 14 LWS yang merupakan kriteria ideal untuk sandar kapal selam, di samping ketersediaan pandu dan tunda kapal, jelas Kementerian BUMN. Kapal selam KRI 405 Alugoro merupakan satu dari 3 kapal selam yang dipesan Indonesia ke Korea Selatan. Kapal selam Alugoro diproduksi di PT PAL, sedangkan 2 unit sudah dibuat di Korea Selatan, yaitu KRI Arda Dedali 404 dan KRI Nagapasa 403. Pengembangan kapal selam ini mendapat dukungan tambahan penyertaan modal negara atau PMN sebesar 1,5 triliun rupiah yang dialokasikan pada APBN tahun anggaran 2015 kepada PT PAL Indonesia. Dikutip dari keterangan resmi Kemenkeu pada 6 April 2015, dimulai groundbreaking pembangunan infrastruktur kapal selam di PT PAL Indonesia Persero. Pada 11 April 2019 berhasil diselesaikan di galangan kapal milik PT PAL. PT PAL memperoleh kepercayaan dari pemerintah untuk menjadi lead integrator dalam hal program alih teknologi dan pembangunan kapal selam yang bekerjasama dengan Daewoo Shipbuilding and Marine Engineering, Korea Selatan. Kemenhan sebagai pemesan telah menyerahkan pengoperasian kapal selam yang diberi nama KRI Arda Dedali 404 pada 25 April 2018 yang dipesan dari pemerintah Korea Selatan melalui Daewoo Shipbuilding and Marine Engineering. Pembeliannya melalui proses transfer of teknologi atau TOT dengan mengirimkan lebih dari 206 putra-putri terbaik ke Korea Selatan.